كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшуш ду вай. أستعيذ بالله. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم. Сан аяташ признать ца динарш, эхартахь церан соьца тӀекхачар хиларх ца тешаш берш, церан Ӏамалш, дика Ӏамалш шайга дӀайойла ала мегар ду. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Цара динчуьнца бен бекхам бийр буй царна? Бийр бац. أي والذين كذبوا بالقرآن, Къуръан къобал ца динарш. وكذبوا بلقاء الله في الآخرة, АллахӀна шаьш дуьхьал кхетар бакъ ца динарш эхартахь. ولم يؤمنوا بما وعدهم الله به من الحساب والجزاء. Ца тешнарш АллахӀа шайна дийцинчунах, то есть бекхам хир бу шуна, хьесап хир ду шуна, цунах ца тешнарш. هؤلاء الأشقياء, хӀара декъаза нах, بطلت أعمالهم الخيرية, церан дика Ӏамалш шайга дӀайойла, التي عملوها في الدنيا, дуьнен тӀехь цара йина йолу, من إحسان وصلة رحم وصدقة, цхьа дика дар делира иза, гергарло леладар делира иза, сагӀа далар делира иза. وذهب ثوابها لعدم الإيمان, берриге мел дӀабаьлла церан ийман чохь уьш ца хилар бахьана долуш. ولا يجزون ولا يعاقبون, царна бекхам хир бац, إلا بما كانوا يعملونه من الكفر والمعاصي, шаьш дина долу хӀуманца бен, куфраллах а, Ӏесаллах а. ثم حكى تعالى ضلال بني إسرائيل. Жуьгташийн тилар хьахийна АллахӀа цул тӀаьхьа, الذين عبدوا العجل في غيبة نبي الله موسى عليه السلام. ТӀаккха уьш бара уьш, эсан Ӏибадат динарш бара уьш, Муса шайна юкъе дӀаваьллачу хенахь. فقال سبحانه, АллахӀа боху: واتخذوا قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Лецира Мусан къомо иза шайна улле дӀаваьллачу хенахь шайн украшенешах йира цара ала мегар ду. ТӀаккха эса дира цара جسدا, то есть тӀехула дегӀ, эсий дара цунна бохург ду иза, له خوار, шен мохь болуш. То есть мохь тухура цо боху. Рёв. أي جعل بنو إسرائيل من الحلي التي صاغها لهم السامري من بعد ذهاب موسى إلى الطور لمناجاة ربه عجلا جسدا له لا روح فيه. ТӀаккха бану Исраил, жуьгташа йира шайн украшенешах, и украшенеш яра уьш, Самири, самаритянин бохург ду, цо отлить, короче, отлить йина яра и украшенеш, цо и украшенеш отлить йина, من بعد ذهاب موسى, ТӀур лам боцчу Муса дӀаваханчу хенахь, я АллахӀца вистхила, цара эса динера, тӀаккха дегӀ эсий долуш, шен чохь са доцуш, صيروه, цунах дира цара إلها, АллахӀ Дела вира цара цунах шайна, فعبدوه من دون الله. ТӀаккха помимо Аллаха цунна Ӏибадат дира цара. والعجل ذكر البقر. Ӏиджл бохург етта мужской род ю-кх, короче. له خوار، أي صوت كصوت البقر. То есть етта санна гӀовгӀа яра цунна, голос яра цунна. وقد اتخذه السامري من الحلي, иза украшенешах и Самири бохучо, и самаритянино йинера. وقد احتال بإدخال الريح فيه, цо цхьа хитрость йинера цигахь, мохь цуьнан чу бахийтарца, иза эсана, حتى كان يسمع له صوت كصوت البقر, так что цуьнгара и рев хазара, иза етта и рев санна. فكانوا كلما خار, и цо иштта мохь тоьхча, каждый раз سجدوا له, цунна сужуд до цара. وإذا سكت رفعوا رؤوسهم, и сецча шайн коьртош хьалаайбара цара. ألم يروا, царна ца гора, أنه لا يكلمهم, и цаьрга эса дис ца хуьлий, ولا يهديهم سبيلا, я нийса некъа тӀе уьш цо нис ца бой, ца гора царна, اتخذوه وكانوا ظالمين, и цунах шайн Дела вира цара, зуламхой хилира уьш. تقريع وتوبيخ لهم على فرط ضلالهم وإخلالهم بموجب العقل. ТӀаккха довдар ду хӀара церан тилар гуттар а чӀогӀа хиларна, хьекъало тӀевуьгуш долу хӀума цара дохадар, Ӏаддитар бахьана долуш. والمعنى, маьӀна: كيف عبدوا العجل, эсан Ӏибадат муха дина цара, مع أنه ليس فيه شيء من صفات الخالق الرازق, шен чохь цхьа а сифат доцуш АллахӀан, массо а хӀума кхоьллина, массо а хӀуманна рицкъ луш волчун. فإنه تمثال لا يملك قدرة الكلام, иза просто цхьа йина идол ю иза, къамел дан ницкъ боцуш, ولا قدرة هدايتهم إلى طريق السعادة, и ирсан некъа тӀе уьш нисбан ницкъ болуш а йоцуш. فكيف يتخذ إلها ويعبد من دون الله؟ ТӀаккха цунах Дела а вина, цунна Ӏибадат муха дийр ду АллахӀ Ӏадвитина? ثم كرر التوبيخ والتشنيع عليهم فقال, цул тӀаьхьа царна довдар юха дов дина АллахӀо, цо аьлла: اتخذوه وكانوا ظالمين، أي لم يفكروا بعقولهم, шайн хьекъалшца ойла ца йира цара, وإنما عبدوه واتخذوه إلها, бакъалла цара цунна Ӏибадат дира, цунах Дела вира цара, وأقدموا على ما أقدموا عليه من المنكر, тӀаккха шайн вон хӀума цара дадира, шаьш лелийна долу, لأنهم كانوا ظلمة فجرة, шаьш зуламхой болу дела, دأبهم وعادتهم الظلم, церан Ӏадат ду зулам дар. فليس ببدع منهم هذا المنكر الفظيع، هذا المنكر الفظيع. ТӀаккха цхьа керла хӀума дац цара боьха, цара низкий, цара дина долу хӀара мерзкий вон хӀума, цхьа первый раз дина хӀума дац, цул хьалха дора цара бохург ду иза. فليس ببدع منهم هذا المنكر الفظيع. ولما سقط في أيديهم، سقط في أيديهم бохург уьш дохко бевллачу хенахь бохург ду, иштта выражение арабский. Уьш дохко бевллачу хенахь, ورأوا أنهم قد ضلوا, царна хиъча шаьш тиладелла дуй, шаьш динарг нийса доций, قالوا, цара элира: لئن لم يرحمنا ربنا, АллахӀо вайна къинхетам ца бахь, ويغفر لنا, Цо вайна геч а ца дахь, لنكونن من الخاسرين, эшам хиллачарах хир ду вай. لما عادوا إلى رشدهم, шайн хьекъале уьш баьхкича, وشعروا بجنايتهم الكبرى, шайн йоккха преступлени шайна хаа елча, ندموا على ما فعلوا, шаьш динчунна дохко бевлира уьш, шаьш динчунна. واشتد ندمهم وحسرتهم لعبادة العجل. ТӀаккха церан дохко болар, церан халахетар чӀагӀделира, эсан шаьш Ӏибадат дар бахьана долуш. وتبينوا ضلالهم تبينا واضحا, билггал шаьш тиладелла дуй хиира царна, حتى كأنهم أبصروه بعيونهم, и шайн бӀаьргашца царна и тилар гина санна. قالوا معترفين بذنبهم. Цара элира, معترفين بذنبهم, шайн къа признать деш, ملتجئين إلى ربهم, АллахӀе боьрзуш. ТӀаккха لما عادوا إلى رشدهم وشعروا بجنايتهم الكبرى وندموا على ما فعلوا, иштта продолжение ян мегар дара хӀокхахь. Иштта гӀоле хир дара моьтту суна. والله أعلم. لئن لم يتداركنا ربنا برحمته, АллахӀо шен къинхетам вайна тӀе ца кхачабахь, ويغفر لنا ذنوبنا, вайн къиношна цо геч а ца дахь, لنكونن من الأشقياء الخاسرين, декъаза эшначарах хир ду вай. وهذا اعتراف منهم بالجريمة, хӀара признание ю шайн преступлени цаьргара, وإقرار بالخطأ, шайн къа признать дар ду, ولفظ سقط في أيديهم, хӀара дешнаш كناية, то есть намёк бохург ду иза, عن شدة الندم, церан дохкобалар чӀогӀа хилар намёк ю боху. Другими словами, ала мегар ду киная. يقال لكل خائب في عمله, шен Ӏамалехь ешшаг мила валахь, юха дохко а ваьлла, цунна олу: سقط في يدي, иштта олу боху. فإن النادم المتحسر يعض يده ندما. ХӀунда аьлча дохко ваьлла халахеттачо шайн куьйга тӀе ка детта дохко ваьлла волуш. ПӀелгаш тӀе. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. Муса юхавеанчу хенахь шен къоманна тӀе дог даьтта а волуш, оьгӀазвахана а волуш, قال, цо элира: بئسما خلفتموني من بعدي. Ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх аша со дӀаваханчул тӀаьхьа суна тӀехь динарг. أعجلتم أمر ربكم, АллахӀан омар сиха динера аша, сиха дара шун бохург ду-кх иза. أي ولما رجع موسى من المناجاة إلى بني إسرائيل. И жуьгташна тӀевеанчу хенахь Муса АллахӀца къамел динчул тӀаьхьа, وهو غضبان, дог даьтта а волуш, مما فعلوه من عبادة العجل, цара иза эсан Ӏибадатар бахьана долуш, أسفا، أي شديد الغضب وشديد الحزن. То есть дог даьтта а вара и чӀогӀа, чӀогӀа оьгӀазвахана а вара иза, халахетта. لأن الله تعالى أخبره بما فعله بنو إسرائيل, хӀунда аьлча АллахӀа цунна хаийтинера иза хӀокху къомо динарг. قال لقومه, цо шен къоме элира: بئسما فعلتموه بعد غيبتي من عبادة العجل. Ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх аша со улле дӀаваьллачул тӀаьхьа динарг, эсан Ӏибадат дар. هل عجلتم عن أمر ربكم؟ АллахӀан омран сиха дара шу? Цо дале хьалха цхьа хӀума дале дина аша бохург ду-кх иза. وهو انتظار نبيكم موسى حتى يرجع إليكم. Иза шу ас собар дар дара, шайн пайхамарна шуна тӀе валлалц. Иза сиха динера аша боху. هل عجلتم عن أمر ربكم؟ АллахӀан омар сиха дина дара шу, сиха дара шу цунна бохург ду-кх иза. Собар ца далора шу бохург ду-кх. وألقى الألواح, шен карара иза дашечкаш дукха охьакхиссира цо. وأخذ برأس أخيه يجره إليه, шен вешин корта хьалийцира цо шена тӀе ийзош, ХӀарун ву иза. قال, ХӀарунас элира: ابن أم. То есть, يا ابن أمي бохург ду хӀара, ابن أم, иштта ала мегаш ду иза. قال: ابن أم, хӀай сан ненан кӀант, то есть сан ваша бохург ду-кх иза. إن القوم استضعفوني, хӀокху къомо со слабый вира хӀокхара, то есть со хӀума далуш воцуш вира хӀокхара, وكادوا يقتلونني, со вен герга бара уьш, فلا تشمت بي الأعداء. ТӀаккха злорадство вот ма дайтахьа соьгахула Делан мостагӀашка, то есть ахь со хьийзийча церан самукъадер ду бохург ду-кх иза. ولا تجعلني مع القوم الظالمين, зуламхошна юкъе ма хӀоттахьа со, аьлла цо. لما عاين موسى عليه السلام قومه, Мусана шен къам гинчу хенахь, وقد عكفوا على عبادة العجل, уьш чӀагӀбелла болуш эсан Ӏибадат дарехь, ألقى الألواح فكسرها, шен карахь долуш долу и Таврат тӀехь долуш долу дашечкаш дукха охьакхиссина цо, дохийра цо, لما أراه من شدة الغضب, шен чӀогӀа оьгӀазвахар дан дена дера. وكان عليه السلام سريع الغضب, чӀогӀа сиха оьгӀазвоьдуш вара иза, يغضب لله في انتهاك محارمه. АллахӀан дуьхьа оьгӀазвоьдуш вара иза, цо хьарам дина долу хӀуманаш цхьамма дохийча. وأخذ بشعر رأس أخيه هارون. ТӀаккха шен вешин коьртера меш хьалаьцна ХӀарун, يجره إليه, шена тӀе озийра цо иза, ظنا منه, хеташ, أنه قصر في كفهم من ذلك, уьш иза Ӏибадат дарх цо юха ца бохуш, ледарло йина моьттуш. وأخذ بشعر رأسه боху, ва иштта кхечу аятехь маж дийр лаьцна дара иза, والله أعلم. Иза, иншааллахӀ, тӀекхочур ду вай. ТӀаккха, ولم يقصد بذلك إهانته, и охьатаӀо лаьаш вацара Муса, بل اللوم على التقصير, амма дов дан лаьаш вара цунна, цо кхоччуш болх ца бар бахьана долуш. فعل ذلك بأخيه, шен вешина дира цо иза, то есть иштта моьттуш хилла цунна. لأنه لم يتمالك نفسه حين رآهم يطوفون حول العجل. Цо и дира шен са цуьнга, шен делх цуьнга саца ца делла дера, шена гиначу хенахь и цу эсана хьалха цара тӀаваф деш, дог детта. ويسجدون له, цунна сужуд деш. فقال له هارون, ХӀарунас тӀаккха цуьнга элира: «يا ابن أمي, хӀай сан вешин ненан кӀант». وهو نداء استعطاف وترحم. Иза кӀадвеш, иштта аьлла дешнаш ду. إن هؤلاء قهروني واستذلوني, хӀокхара со охьатаӀийнера, وقاربوا أن يقتلوني, со вен герга бара уьш. حين نهيتهم عن ذلك, ас цаьрга и ма де аьлча. فأنا لم أقصر في نصحهم, царна насихьат дарехь аса ледарло йина яц, فلا تفعل بي ما يكون سببا لشماتتهم, суна хӀума ма де, и хӀума бахьана хир долуш церан самукъадаларна. ولا تعدني في جملة هؤلاء الظلمة الأشقياء, хӀокху зуламхойш юкъа со ма вилла, царна юкъахь со ма лара, الذين عبدوا العجل, эсан Ӏибадат дина болу. ولما اتضح لموسى عذر أخيه التجأ إلى ربه. Шена билгалдаьллачу хенахь Мусана шен ваша бехке воций, цуьнан оправдание, АллахӀе вирзира иза, قال, цо элира: رب اغفر لي, я АллахӀ, суна гечде, ولأخي, сан вешина, وأدخلنا في رحمتك, хьайн къинхетам чу даха тхо, وأنت أرحم الراحمين, хьо къинхетам бечарех уггар чӀогӀаниг ву. أي قال موسى يا رب, Мусас элира: хӀай сан Дела, اصفح عني وسامحني, суна гечде ахьа, فيما حدث مني في حق أخي, соьгара даьлла долу хӀуманна сан вешин хьокъехь, то есть ас хьаозавар, واصفح عن أخي, сан вешина гечде, وأدخلنا في رحمتك, хьайн къинхетам чу даха тхо, فأنت أرحم بنا منا على أنفسنا, хьо более къинхетаме ву-кх тхол тхайн дегӀмашца. استغفر عليه السلام لنفسه ليرضي أخاه. Шена гечдар дийхира Мусас шен ваша резавархьама, ويظهر للشامتين رضاه عنه. ТӀаккха и ХӀарун цунна дов дина аьлла самукъадаьлла болчарна ша и цунна реза вуй дӀахоуьйту ша. وذلك بعد أن تحقق له براءة أخيه هارون عليه السلام من التقصير. Иза дара хьуна цунна билгал хиъчу хенахь, ХӀарун бехке воций, ледарло цуьнгара ца яьллий. ثم أخبر تعالى عما نال أولئك الأشقياء الذين عبدوا العجل. Цул тӀаьхьа АллахӀа дийцина, иза декъаза нахана хилларг, эсан Ӏибадат дина болу, من الغضب والعذاب, оьгӀазвахарх, ша АллахӀ Ӏазапах. فقال سبحانه, АллахӀа боху: إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. Иза эсан Ӏибадат динчарна Иза эсан Ӏибадат динчарна хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ оьгӀазвахар, сийсазалла хир ю. وكذلك نجزي المفترين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Иштта бекхам бо аса Далла тӀе пуьчаш буьтуш болчу нахана. أي إن الذين عبدوا العجل, эсан Ӏибадат динарш, واتخذوه إلها من دون الرحمن, цунах шайн Дела вина лелаш берш, سيصيبهم في الآخرة عذاب عظيم, эхартахь чӀогӀа Ӏазап хир ду царна, وغضب من رب العزة والجلال, АллахӀ оьгӀазвахар хир ду царна, على جريمتهم المنكرة، على جريمتهم المنكرة, церан гӀо, преступление бахьана долуш, وينالهم في الدنيا الذل والهوان, дуьненахь сийсазалла хир ю царна, وكذلك نجازي كل من افترى الكذب على الله. Иштта бекхам бо аса АллахӀана пуьчаш буьтуш мел волчунна, тӀе пуьчаш буьтуш мел волчунна. أما الغضب الذي نال بني إسرائيل, АллахӀ оьгӀазвахар иза жуьгташна тӀедеана долу, فهو أن الله تعالى لم يقبل توبتهم, иза ду хьуна АллахӀа церан тоба къобал ца дар ду, حتى قتل البريء منهم المجرم, церах непричастныйчо бехке верг веллалц. كما قال سبحانه, АллахӀа ма-аллара: فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Шайн Деле, шаьш кхоьллинчуьнга тоба а де, шайн юкъарнаш а бехке беш байа а байа. وأما الذلة فقد لازمهم الذل والصغار إلى قيام الساعة. Или ذلة. وأما الذلة, и унижение, иза цаьрца ю къематде тӀекхаччалц. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها. ТӀаккха къинош летийнарш, цул тӀаьхьа тоба дина, وآمنوا, юха бусалба дин чу баьхкина, ийман чу баьхкина, إن ربك من بعدها لغفور رحيم, и хӀумаш цаьргара девллачул тӀаьхьа къинош АллахӀ хьан Дела къинхетаме, гечдеш ву хьуна. أي والذين عملوا القبائح والمعاصي, боьха Ӏесалш лелош хилла болу нах, ثم تابوا توبة صادقة, юха бакъ тоба динарш, ورجعوا إلى الله, Деле бирзинарш, واستمروا على إيمانهم وصدقهم, шайн ийманехь, шайн бакълерехь дӀабаханарш, فإن ربك يا محمد عظيم المغفرة, хьан Дела, Мухьаммад, тӀаккха гечдар чӀогӀа долуш ву хьуна, واسع الرحمة, къинхетам боккха болуш ву хьуна, يغفر لهم ويرحمهم, царна гечдийр ду цо, къинхетам бийр бу. هذا من أعظم البشارة. وهذا من أعظم البشارات, ала мегар дара, من أعظم البشارات للمذنبين التائبين, хӀара уггар баккхий кхаанашах кхаъ бу хӀара къинош летош болчу нахана тоба дина. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح, шен оьгӀазвахар сецчу хенахь, и охьакхиссина долу шен и дешечкаш хьаийцира Мусас, وفي نسختها, и чохь яздина долу хӀуманна чохь, هدى ورحمة, нийса некъ бара, къинхетам бара, للذين هم لربهم يرهبون, Делах кхоьруш болчу нахана. أي ولما سكن وهدأ غضب موسى باعتذار أخيه, Муса паргӀатваьллачу хенахь, оьгӀазло цуьнгара дӀаяьллачу хенахь, шен цуьнан ваша оправдаться динчул тӀаьхьа, цо и признать динчул тӀаьхьа, وتوبة قومه, шен къомо тоба динчу хенахь, أخذ ألواح التوراة, шен Тавратан дешечкаш хьаийцира цо, التي كان ألقاها, ша охьакхиссина хилла долу. وفيما كتب فيها ونسخ, цу чохь яздинчунах дара, цу чохь дӀаяздинчунах дара, هداية للحق, нийсонна тӀе вигар, бакъдолчунна тӀе вигар, ورحمة للخلق, нахана къинхетам бара цу чохь, بإرشادهم إلى ما فيه الخير والصلاح, уьш нисбарца шена пайде, гӀоле долуш долу хӀуманга. للخائفين من ربهم, Делах кхоьручарна дара иза, الذين يخشون عقابه, цуьнан наказанех кхоьруш болу и нах бу уьш. وفي الآية استعارة لطيفة, хӀокхахь хаза метафора ю аятехь, يستشعر جمالها كل من تذوق حلاوة البيان والفصاحة. Иза цуьнан хазалла хаало каждыйчунна, чам баьккхинчунна, красноречие, цуьнан мерзонна чам баьккхинчунна хаалуш ю боху цуьнан хазалла. فقد شبه الغضب بإنسان, АллахӀа тардина оьгӀазвахар, тардина цо بإنسان, цхьана адамах, يرعد ويزمجر, вегош, гӀовгӀеш волу. يريد أن يبطش بخصمه, шена дуьхьал верг хьалаца лаьаш волчуьнца. وصوته يرتفع عاليا طالبا الانتقام, цуьнан голос ю айбалуш, доьхуш бекхам бар, то есть дӀадекъа лаьаш, мохь хьоькхуш. ثم اختفى ذلك الصوت وسكت, цул тӀаьхьа дӀаели и гӀовгӀа боху. وهذا هو السر في التعبير بقوله, хӀара ду секретный хӀума, хӀара ду цу чохь долуш долу хӀума, хӀокху выражени чохь дерг. بقوله سكت عن موسى الغضب. То есть хӀара дешнаш ду-кх уьш цо дуьйцуш. وما ألطف وأجمل هذا التصوير الفني البديع. Ма чӀогӀа хаза, интересный ду-кх хӀара сурт хӀоттар, искусный, хаза долуш долу. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Мусас шен къоман юкъара, то есть من قومه маьӀна ду хӀокхахь, 70 стаг хьахаьржира цо соьца встрече. فلما أخذتهم الرجفة, землетрясениено уьш лаьттачу хенахь, байа а бойуш, Мусас элира: قال رب لو شئت, хьуна лиъча, хӀай Дела, хьуна лиъча, أهلكتهم من قبل, хьалхо бойур бара ахь уьш, وإياي, со. أي اختار موسى من قومه 70 رجلا, шен къоман юкъара 70 стаг хьахаьржира Мусас, ممن لم يعبدوا العجل, иза эсана Ӏибадат ца динарш бара уьш, للوقت الذي حدده الله له للاعتذار. И цхьана ханнан вовшах доьгӀна бара уьш цо, АллахӀа хӀоттийна йолу, уьш цара извиниться дархьама. Шайн къомо Ӏибадат дина аьлла. فأخذ 70 من خيارهم, 70 церах уггар гӀоле верг хьаийцира Мусас, لينوبوا عن قومهم, шайн къоман метта уьш дӀахӀиттархьама. فلما وصلوا الجبل, лам тӀе уьш кхаьччу хенахь, طلبوا رؤية الله عز وجل, АллахӀ гар ган лаьа тхуна аьлла дийхира цара. فرجف بهم الجبل, и лам бегабелира тӀаккха цаьрца, فصعقوا وماتوا, тӀаккха охьаэгабелира уьш. فلما رأى موسى ذلك, Мусана гинчу хенахь, قام يدعو الله ويبكي, хьалагӀеттира иза Далла доӀа деш, Далла доӀа дан хӀоьттира иза, велла хӀоьттира иза, ويقول, цо алара: يا رب, хӀай сан Дела, ماذا أقول لبني إسرائيل إذا أتيتهم, сайн къоме ас хӀун эр ду царна тӀе со вахча, وقد أهلكت خيارهم, церах уггар гӀоле берш байина ахь. ثم لو شئت يا رب, хӀай Дела, хьан лиъча, أن تهلكنا قبل ذلك لفعلت, хӀокхул хьалха хьайн тхо хӀаллакдан лиънехьара хӀаллакдийр дара ахь. فنحن عبيدك وتحت قهرك تفعل بنا ما تشاء, тхо хьан лайш ду, хьан куьг кӀелахь ду, хьан лаьрг тхоьца деш а ду. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا, тхо хӀаллакдийр ду ахь, Ӏовдалчу наха тхуна юккъера цхьа вон хӀума дина аьлла. إن هي إلا فتنتك, хӀара дан ма дац хьан испытание бен хӀума ма дац хӀара, تضل بها من تشاء, хьан лаьрг иза испытанес тила во ахь, وتهدي من تشاء, хьан лаьрг нисвеш во ахь. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا, хьо тхан эла ву, тхуна гечде ахь, тхуна къинхетам бе ахь, وأنت خير الغافرين, хьо уггар гечдечерах уггар чӀогӀаниг ву. إن هي الدنيا ала мегар ду хӀокхахь. أي أتهلكنا يا رب بطلب هؤلاء السفهاء رؤيتك, ахь тхо хӀаллакдийр ду, хӀай тхан Дела, хӀинца Ӏовдалчу наха хьо гар шайна деха аьлла. والاستفهام هنا للاستعطاف والتذلل. ХӀара вопрос хӀокхахь АллахӀца кӀеда отношени еш, охьатаьӀаш далийна ду. كأنه يقول, цо олуш санна: لا تعذبنا يا رب بذنوب غيرنا, я АллахӀ, тхуна Ӏазап ма де кхечара къинош летийна аьлла. ما هي إلا محنتك وابتلاؤك. Хьан испытание бен хӀума дац хӀара, تمتحن بها عبادك, цуьнца хьайн лайш зуьйш, تضل بهذه المحنة من تشاء, хьан лаьрг тила во ахь иза испытаницани, وتهدي بها من تشاء, хьан лаьрг нисво ахь. أنت يا رب ناصرنا, хьо тхан гӀоьнча ву, والقائم بتدبير أمورنا, тхан гӀуллакхаш лелош верг хьо ву. فاغفر لنا ما قارفناه من الخطايا, оха летийна къиношна тхуна гечде, وارحمنا برحمتك الواسعة, хьайн массо а чулоцуш болу къинхетамца тхуна къинхетам бе, وأنت خير من ستر وغفر, тӀаккха гечдечарах, къинош хьулдечарах уггар гӀоле верг хьо ву. قال المفسرون, муфассирунаша боху: أمر الله موسى أن يأتي ب70 رجلا من خيار بني إسرائيل. АллахӀа Мусана омар динера 70 стаг хьавалаве аьлла уггар гӀолечарах жуьгташах, ليعتذروا على ما كان من القوم من عبادة العجل. Уьш догӀу дина бехказбийлархьама шайн къомегара даьлла долу хӀуманна эсан Ӏибадат дарх. وهذا الميقات الذي حدده الله له هو ميقات التوبة. ХӀара хан, тӀаккха АллахӀа хӀоттийна йолу иза тобан хан ю, لا ميقات المناجاة والتكليم, Муса АллахӀе вистхуьлу бохуш йолу хан, и хан яц хӀара боху. فاختار منهم 70, 70 стаг церан хьахаьржира Мусас. فلما أتوا ذلك المكان, иза метте уьш дӀакхаьччу хенахь, قالوا, цара элира: لن نؤمن لك يا موسى حتى نرى الله جهرة. Тхо хьох тешар дац, хӀай Муса, тхайн Дела бӀаьргашна тхуна галлалц. فأخذتهم الصاعقة فماتوا. ТӀаккха уьш валаро лецира, فماتوا, белира уьш. صاعقة молния бохург ду. فهذا هو سبب موتهم, и цунна иштта хӀара дара бахьана уьш баларна. ونعوذ بالله من خبث اليهود, жуьгтийн боьхаллах ларло вай, فإذا كان هذا حال خيارهم, церан уггар гӀолечара хӀара дина хилча. فكيف حال الأشرار منهم, церан гӀо болчарна, церан хьал муха ду аьлла хета шуна. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك, тхуна дӀадаздина диканиг хӀокху дуьненахь а, эхартахь а, тхо хьоьга дирзина хьуна, هدنا إليك, хьоьга тхо дирзина, тоба деш. قال عذابي, АллахӀа элира: عذابي أصيب به من أشاء, сайн Ӏазап сайн лаьачунна луш ду ас, ورحمتي وسعت كل شيء, Сан къинхетам массо а хӀуманчул лоруш бу. هذا من تتمة دعاء موسى عليه السلام. ХӀара Мусан доӀан чаккхе ю. أي اجعل لنا في الدنيا حياة طيبة, дуьнен тӀехь тхуна дика дахар де ахь, مع التوفيق والطاعة, тхо аьтто барца, хьуна муьтӀахь тхо хилийтарца, وفي الآخرة سعادة وراحة. Эхартахь тхуна ирс а, паргӀато ло ахь, في جنة الخلد والنعيم, ялсамани чохь даим хир йолу ниӀматаш шайна чохь долуш. فإنا قد تبنا ورجعنا إليك من جميع ذنوبنا, тхо хьоьга дирзина ду тхайн массо а къинош тӀера тоба дина. Къиношах тоба дина. قال الله جوابا له, АллахӀа цуьнан жоп луш элира: أما عذابي, сан Ӏазап, فأصيب به من أشاء من عبادي, сайн лаьачунна луш ду ас сайн лайшах, وليس لأحد, цхьанне йиш яц, الاعتراض علي, суна дуьхьал вала. وأما رحمتي, сан къинхетам, فقد وسعت جميع الخلق, массо а хӀума чулоцуш бу. ХӀоккхахь тоуьйтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.